Nej puas paub tias vim cas kuv thiaj tuaj txog rau ntawm no? Vim muaj tshuaj Palitin pab tau kuv na. Kuv yog ib tug niam tsev, yav tag los kuv muaj peb tug kab mob nyob rau ntawm kuv tus kheej yom. Xws li kuv yog ib tug tib neeg ua hauj lwm nyob rau Phoo Piab, kuv tsav tsheb tau 5 lub xyoo. Ces kuv kuj muaj a kas mob tsev me nyuam nrog rau mob raum thiab mob kab phob. Ces peb ua hauj lwm tsaus ntuj heev heev ces yus kuj mob ncauj plab loj kawg thiab. Ces nyob rau yav tas los ntawd kuv Kuv pais yuav kuv tau kuv tus txiv, thaum ntawd kuv tsis tau mob loj heev ces kuv tus niam pog txiv yawg lawv nyiam kuv heev thiab lawv hlub kuv tshaj plaws li. Tiam sis txij thaum kuv mob loj loj es kuv kho kho tsis laib kuv tus kheej na, kuv mob ncauj plab nrog rau mob raum, mob raum es nce dej ntawd ces kuv kho tsis laib kuv ces kuv mus ua tsis tau liaj tsis tau teb ces lawv tsis hlub kuv zuj zus ces lawv pib ntxub kuv. Ces ua rau kuv tus txiv nws cia li pais ua neeg phem ces kuv hais tsis tau nws ces kuv lub neej thiaj puas yom. Ces thaum kuv rov qab los nyob, ces kuj ua tsaug rau kuv tus phooj ywg uas Ntxawm Muas nws thiaj li qhia kuv. Kom nej txhua muaj tej, ces nws thiaj li hais kom kuv tuaj ua hauj lwm tiam sis kuv tsis kam tuaj ces tom qab nws yaum yaum kuv heev ces kuv thiaj li tau txiav txim siab tuaj saib, thiab kuv thiaj li tau tuaj sim noj cov tshuaj ntawm no. Cov tshuaj ntawm no yog ib co tshuaj uas zoo tshaj plaws li na. Vim rau qhov tias kuv mob raum nce dej thiab mob tsev me nyuam nrog rau mob ncauj plab, ces kuv tuaj noj cov tshuaj ntawm no. Nws pab tau kuv lub raum zoo, yav tag los kuv nyob tsis tau ib leeg yam nej hmoob nim no na. Cia piav kas me ntsis qhov ntawm yus tias mob ncauj plab ne kuv mob li cas, mob raum ne kuv mob li cas li cas rau sawv daws, txhawm rau qhov sawv daws thiaj paub tias kuv mob thiab kuv noj tshuaj no no. Hais txog qhov mob ncauj plab ntawm kuv ces mob lub sij hawm yus tshaib plab los ua rau yus mob plab, lub sij hawm yus noj tsau los ua rau yus mob plab thiab nws mob nce tuaj rau yus tej leeg xwb qwb, nws ua rau yus tus kheej tsis muaj zog noj tsis tau mov thiab yus noj tej ntsim ntsim dawb dawb tsis tau. Ces raum ne ho xab de a kas li cas yus thiab? Qhov raum no ces nws mob, nws ua rau yus tus kheej hnov tau tias yus pais ua tsis tau hauj lwm hnyav thiab yus kuj pais tsis tau kev deb, nws ua rau yus txog siav, nws ua rau yus dim zis heev heev, nws ua rau yus yeej mob yus tej nraub qaum tej duav tib si. Ho mob tsev me nyuam no los nws ua rau yus tus kheej yeej sab sab, coj qhov ncauj dawb loj loj thiab lub cev qhuav qhuav nrog tsis tau yus tus txij tus nkawm pw ib yam nkaus. Ces tom qab los noj tshuaj tag ne yus huv xim li cas xwb, yus huv xim tias yus tej mob mob ne puas huv xim tias pawv los yog tseem mob ne qub? Tom qab los noj tshuaj tag ces ua rau yus tus kheej muaj zog, lub raum es qhov nce dej ntawd los yus pais kuaj ces nws mam hais tias zoo lawm, ho qhov mob tsev me nyuam los yus zoo, mob ncauj plab los yus zoo, yus noj tau tej ntsim tej dawb ib yam li lub neej pom koj tib yav tas los. Xav pab puas maj cai li cas rau sawv daws thiab? Yog hais tias nej leej twg mob tsev me nyuam los yog mob raum mob ncauj plab ib yam li kuv ces los noj tus tshuaj ntawm no, kuv ntseeg lawm tias yog nej noj ib xus ob xus ntawd nws yeej yuav tsum pab tau nej ib yam li kuv thiab. Ok, thov zoo.